Қазақстан Республикасындағы ақ әлшілігі және КазМедиа орталығы сіздерді американың деректі фильмінің фестивалінде шақырады. Посолство США в Казахстане КазМедиа Центр ждут вас на фестивале американского кино. Ақ туралы жаңа ақпарат алыңызға және фильмдерден шығарушылармен танысуға мүмкіндік. Пройдите по красной дорожке, узнаете больше о США и познакомитесь с создателями фильмов. Біздің фестивалға қош келдіңіз! Посолство США в Казахстане, КазМедиа Центр. Пожаловать вам... Get it. All right, let's go. Let's pack it up, we'll go. We'll make it work.